Okay ke baby, mandikhawuleze maan, ndizawubuya kwangoku, uyabo? Ndibuya kwangoku. Yho, inoba kugcwele nakule tawuni . Hayi, yintoni? Yintoni? Yebuze. Eyo moto kaMan B le? Hayi kaloku iimoto zikaMan B andizazi. Oh, yho. Kufana kweemoto. Yes. Kamnandi mos uMan B akandazi uba ndihlala phi. Makhe sibe sisisho. Yho. Yebuze ufuna undixelela ke mntu wam ndizawuphila ngale ndlela ke ngoku kodwa iPirates indenzile. Yintoni iPirates ivumela utyiwa yiChiefs kanje? Yho. Ndandithe hlukana nebhola. Yho. Uyabona mos uMan B njengoba sibhejile mna ndingenamali. Uba ngabana biwinile iPirates phaa ebethi uzandinika i-5,000. Ndathi ke mna ke ngoku makalale nawe uba ngabana iwinile. Ngoku yebuze ngoku ufuna undixelela uba mntu wam ndizawuphila ngale ndlela. Uziphilise ngokwakho ngale ndlela. Uphiliswe ngubani ngale ndlela? Kodwa ke Busi masithethe nje nyani, uba ngabana iPirates ibiwinile andithi uMan B bezandinika i-5,000 besizayitya sobabini laa mali. Ngoku ke mntu wam iluzile ke iPirates, yintoni enzima ungahambi uyolala noMan B? Mna ndiyolala noMan B. Kaloku Ebebheje nawe kaloku ebengabhejanga nawe. Kodwa uba bekuwina iPirates imali besizayitya sobabini. Imali besizayitya sobabini but ebebheje nawe bengabhejanga nawe. So kuzawunyanzeleka uhambile uyolala kuMan B. Ngoku ke Busi ndiphile ngobaleka ke ngoku oko ndimane ndiphepha. Uphiliswa ngubani ngobaleka? UMan B uyabuya namhlanje eDurban. Yho. Hayi ndiyacela mntu wam, ngakuyolala phaa kuMan B maan ubusuku obunye nje Busi. Andiceleki. Ndingakukhapha nokukhapha mntu wam. Andiceleki. Ebusi uyandithanda? Ngosuke ukuba andikuthandi but andiceleki. Uyandithanda kodwa? Ndiyakuthanda but ungasutsho. Wenzela mna mntu wam, wenzela umntu wakho omthandayo. Uyobhatala ityala lam. Ndenzela umntu wam endimthandayo ngesiqu sam. Ndiyobhatala ityala lakho ngesiqu sam. Kaloku Kunjani kanti? Ndiphilile, akho nto, kunjani? Kaloku bendibheje ngesiqu sakho. Utheni usubheje ngam? Oyena mntu ongandithandiyo nguwe because awukwazi ubheja ngam. Bendingayithembanga iChiefs, bendingayithembanga iChiefs. Uzawubheja ngam. Urayithi uMan B makafike phantsi umxelele uba nanku hamba naye. Yho! Uzohamba nawe andingendawo, ungandifaki. Yho! Man B, ungasangaxelelwa noba ndihlala phi. Uyabona namhlanje ufundile. Uyabona namhlanje ufundile nandithe phuma ebholeni. Hayi ndiyaphuma, nquma kwakuthiwa umamakho mntu wam. Hayi ndiyaphuma nguMan B. Uba ngandixolela uMan B kule, hayi ndiphumile.